Mon bâdâ rèng binè' ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', dâ' remma sè lakè' bânnè abinè polè sè èmaksod ghi' bhuru nèka nyèwa orèng binè' untuk nyosowè ana'. È dâlem Islam nèka biyasa rèng binè' èsèwa untuk nyosowè ana' nèka. Bahkan Nabi Muhammad èsèwa'aghi dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah. Bahkan Nabi Muhammad nèka sempat nyoso dâ' ka bâdâ sè adhâbu pètto' orèng binè', bâdâ sè adhâbu empa' orèng binè'. Dhâddhi biyasa, èsosowaghi ka orèng laèn nèka biyasa. Mangkana neng Islam nèka bâdâ istilah mahram rodho'. Napa mahram rodho' nèka? Tarètan sosowan. Èngghi tarètan sosowan. Orèng nèka mon nyoso ka orèng lèma kalè, ittisolan wa infisolan, lèma kalè nyoso nèka, lèma kalè ngennyotan bân lèma kalè apèsa, langsung dhâddhi embu' rodho' nèka. Mon karo ngennyot sakalèyan, lo' dhâddhi. Kèng mon ngennyot sakalèyan, ècabut, èpamaso', kennyot pol. Abânjâ ko' akantha hokom rè pèyar bân aèng Aqua, rè bi' ko' marèn. Saratta mahram rodho' nèka pèrengngaghi. Saratta kodhu lèma kalè aèng soso nèka kalowar bân lèma kalè maso' ka tabung ana'. Dhâddhi, mon pas ghâlânon-ghâlânon, èperres sakalèyan ka gellas nèka. Panolè sagellas, èperres sakalèyan, pas èènomaghi ka ana' nèka lèma kalè. Lo' dhâddhi mahram rodho' nèka. Otabâ, ghi' bhuru kasakan. Lèma kalè. Lèma kalè sè èpakalowar ka gellas. Kèng èènomaghi sakalèyan, ta' dhâddhi tarètan rodho'. Dhâddhi saratta tarètan rodho'. Embu' rodho', ana' nyoso ka rèng binè'. Dhâddhi embu' rodho' nèka, saratta kodhu lèma kalè nyoso. Lèma kalè nyoso, lèma kalè èdukkal. Lèsan dâri konco'na soso, kodhu lèma kalè. Terros, maka hadirin, nèka bhâkal dhâddhi ana' rodho', embung dhâddhi embu' rodho' kalabân duwâ' sarat. Sèttong, nyosona kodhu lèma kalè. Nomer duwâ', na'-kana' sè nyoso nèka ghi' ta' omor 2 taon. Makè nyoso pèttong kalè mon omor saghâmi'. Dah, saghâmi' bulân, saghâmi'. Saghâmi' bulân. Kan 2 taon 24 bulân, yu. Ceramah dinna' arè ko' ceramah. Langgi, dhâddhi. Saghâmi' bulân, Bi'. Bânnè saghâmi' taon. Lah, kan 2 taon 24 bulân. Dhâddhi mon, aduh. Ontong la towa jhâ' ghi' ngodâ kabin bi' ko' akhirnya. Cermet ko' dinna'. Ayo, pola bâdâ sini. Lè ta' ganggu. Èanggep ghudhu rè kènè. Lè ta' ganggu. Èanggep ganggu bi' rèng dinna'. Nah, dhâddhi ollèna ganggu rè. Napa cangkaro'? Oh, cangkaro' nyamana. Nèka apa? Anu, macelana amal iki. Marèna. Wah, sajjhâm kan, ana, Kak? Iyâ, mayu. Mon kangko' bisa request, pala korang Pak Abidin, Kak. Ghellâ' ro nyangguwa. Ta' langkong ghulâ ghu mon ngoncang ghulâ polè, jhâ' bâghi entar, Jo. Dâgghi', dâgghi' bi' ghulâ, yâ, no. Pon. Udah, Pak, gendem lagi, pon. Sè pantar ka Cangkaro apa, meh? Oh, dâpa' ghân soso dâ' remma. Mè' bâdâ pangajiân dâpa' ghân soso. Oh, nyosowè ana' nèka bânnè kawâjibhânna rèng binè', tapè kawâjibhânna orèng lakè'. Sampè' ca'èpon ulama fikih, mon bâdâ orèng binè' nyosowè ana'na dhibi', pas mènta bhâjârân ka sè lakè', sè lakè' andi' otang. Karna nyosowè ana' nèka bânnè kawâjibhânna rèng binè', tapè kawâjibhânna bapa'. Dhâddhi, mon bâdâ rèng binè' nyosowè ana'na dhibi', rè, pas mènta bhâjârân ka lakèna, maka lakèna wâjib majâr ghâbây sèwana sosona sè binè'. Èngghi. Ta' kowat, ghulâ molèya kaadâ' bhâi. Iyâ, sè nyambhung, Ka'. Kèng nyambhung mandhâ' mandhâr nyaladhâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâreng binè' nèka palèng ghâmpangnga maso' sowarghâ. Anapa ma' bisa maso' naraka? Ètanya'aghi bi' sahabat. Napa ma' bisa maso' naraka? Pola marghâna aurat. Bâdâ rèng binè' maso' naraka marghâna aurat. Kèng alasan sè palèng bânnya' nèka bânnè masalah aurat. Padahal mon masalah aurat mangkèn ghâjâ' rèng binè' ghi. Kodhung mangkèn nèka paddhâng è lowar, nèka mangkèn ampon ta' èna-karèna. Kalambhi kettat, mangkèn calana ngangghuy legging, pas enga' lonthong bânnya' ghâllu bherressa rowa. Biyasa mangkèn. Aleddhu' ka èrèng, aleddhu' ka attas. Allah, ghulâ sè lèbât dâ' emma' acangghulâ rè. Nondhu' èman. Èjhelling haram. Aserba lopot. Marghâna napa rèng binè'? Pola marghâna bhâjâng rèng binè' ènthèng dâ' ka bhâjâng, bisa maso' naraka. Bâdâ rèng binè' maso' naraka marghâna ènthèng ka bhâjâng. Tapè, tapè, alasan sè palèng bânnya' bânnè marghâna bhâjâng. Mon èkèr-pèkkèr la karbâb urusan bhâjâng, rèng lakè' bân rèng binè' ènthèngan rèng lakè'. Èngghi? Mon binè' nèka ghi' ta' sobbhu la jâgâ. Rèng lakè' jâ mon jâgâ bânnè orèngnga jâ. Haddemma. Ah, jâ la para' matèya, jâ. La, la. Hah? Hah? La, dâ' iyâ, jâ. Lalu apa alasannya, penyebab alasan terbanyak rèng binè' maso' naraka? Kanjeng Nabi adhâbu, "Yakfurnal ashir. Wa ma dzaka illa isyanihinna li azwajihinna." Palèng bânnya' rèng binè' maso' naraka gara-gara bânnya' rèng binè' ta' sukses è dâlem rumah tangga. Rèng binè' mon è romana bânnya'an sè masakè' ka lakèna, tapè bânnè rèng binè' kanto, lho. Nèka sè bânnya' neng Kaliwingin, Ka'. Arè mon mellè kalambhi anyar, jhâ' sakampong tao kabbhi. Pas èkatok, iyâ dâ' romana rè. Bhândheng lèbât pas èkatoè, ambu ghâllu yu èko. Apa nambu pas kalambhina èangka'aghi. Arèya yu engko' sè mellè dâ'-adâ'na yu, rèng engko' kan dâ'-adâ'na nemmo è Shopee yu ka pasar bâri' pas nemmo 170, ko' ngèbâ pèssè 200 haram tèghâ ta' mellè jhuko' pong tèmona bâdâ ko' mellè cè' rèng andâ' molè. Mè' akopa' jhâ' kakè sè èkoca'è. Mè' ta' totodhu, teppa'. Ma' onèng, ma' onèng. Marè kèng ko' nyongghullaghi nabu onèng bi' kakè. Enjâ'. Oh, bâri' Indiana ghâllu èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Artèna sanèka, ghulâ bânnè nyoro empèyan mèskèn, usaha, alako, pasoghi. Mon soghi empèyan padâ maso' sowarghâ dhâggi'. Kèng ompama kaulâ bân ajunan ampon usaha, pas pagghun mèskèn, pasabbhâr, pasabbhâr, mè' pola sampèyan kèng teppa' ka orèng sè èghibâ bi' Nabi Muhammad budiyân ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Nabi Muhammad diperlihatkan pada surga, ternyata isinya surga itu paling banyak orang... Uttalli'tu 'alan nar, fara'aitu aktsara min ahlihan nisa. Wa ma dzaka illa isyanihinna li azwajihinna. Kèng saamponna Nabi Muhammad èpanèngalè dâ' ka naraka, ternyata èssèna naraka nèka sè palèng bânnya' orèng. Herrejè. Tapè sè ètèngalè bi' Nabi Muhammad è naraka nèka bânnè orèng Kaliwingin. Amin. Mon Kaliwingin maso' sowarghâ, ma' ètemmo jhâ' maso' sowarghâ nèka pangajiyân entar kabbhi mè-rammè. Èngghi. Niat ngajhi, yâ? Penasaran. Ghulâ kapan lèbât ngoca', "Iyâ, ghântengan aslina, kok." Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, sahabat dhikaghetton, rèng binè' nèka ma' bisa maso' naraka. Jhâ' rèng binè' nèka maso' sowarghâ cè' ghâmpangnga. Rèng binè' nèka maso' sowarghâ, yu, coma empa' nèka, lho. Kanca ghulâ nèka, bu, rèng lakè' nèka malarat maso' sowarghâ. Rèng binè' nèka ghâmpang sara. Jhâ' binè' nèka, "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha." Sapa andi' helikopter jâ, Ka'? Peminta lemmangkan, ya. "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa atha'at zaujaha." Rèng binè' nè mon terro maso' sowarghâ ta' karo empa' sarta. Sèttong, "Shallatil mar'atu khamsaha." Sè pentèng rèng binè' abhâjâng sè lèma bâk. "Wa shamat syahraha," sè pentèng rèng binè' apasa è bulân Roma. "Wa hafizat farjaha," dhi'-andhi'ing jâgâ. Mon andi'. Nomor empa' terakhir. "Wa atha'at zaujaha." Atoro' ka lakè. Dua untuk Allah, dua untuk la. Nèka maso' sowarghâ rèng binè'. Bhâjâng, pasa, ajâgâ kahormatan, pas ato'at ka lakè mon lakèna nyoro bhâghus. Empa' nèka empèyan maso' sowarghâ. Rèng binè' nèka zakat empèyan ta' wajib, Bu. Ta' wajib majâr zakat rèng binè'. Sè wajib, lakèna empèyan ta' osa majâr. Hajji sampèyan ta' wajib, kecuali bi' sè lakè' èongkosin pas ètoro' èjâgâ kalabân aman. Mon ta' sanèka sampèyan ta' wajib. Ajum'at sampèyan ta' wajib. Ta' wajib ajum'at. Kèng mon rèng binè' ajum'at dhuhurra gugur. Arapa mè' ta' ajum'at? Sampèyan mon ajum'at ta' kèra ambu sè akandhâ. Ayo papolong padâ binè', sampèyan kèla paharasanan. Sapa maca khotbah jolè? Masih mes najis, mè' ghântheng. Iyâ, kakang jolè mbak marè mènta engko' du kalè kan polis. Woh, ta' kèra ambu sakalè. Padahal rèng Jum'at nèka syaratnya ta' ollè adhâ-kandhâ. Rèng Jum'at nèka ta' ollè akandhâ, mon akandhâ ta' ollè Jum'at. Mangkana bi' khatib, bi' Bilal kassa, "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallam faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah, ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Mon khatib ongghâ ka mimbar, maka sampèyan jhâ' adhâ-kandhâ. Sèra sè adhâ-kandhâ, maka sampèyan nèka lagho. Napa lagho nèka? Ta' ollè pa-apa. Fala jum'ata lah, ta' ollè ghânjhârân Jum'at sama sakalè. Mon khatib ongghâ ka mimbar, jhâ' adhâ-kandhâ. Mangkana ta' langkong ghi' lakèng, mon la khatib ongghâ ka attas, jhâ' adhâ-kandhâ sampèyan. Tor kadhâng sampèyan polana tao jhâ' mon akandhâ nèka ta' ollè ghânjhârân, mon kana' adhâ-kandhâ pas èkoca', "Jhâ' ènger, Cong. Ta' ollè ghânjhârân." Iyâ padâ ta' ollè, jhâ' padâ ènger bân sampèyan. Bâ iyâ kan orèng ro jhâ' ènger bân dhibi' kan ènger kèya rèya. Jhâ' akandhâ, jhâ' akandhâ ta' ollè ghânjhârân. Bân dhibi' akandhâ. Maka carana mon Jum'adhân nèka sampèyan mon bâdâ na'-kana' kènè' ènger dâ' iyâ rè. Arèya sè èkoca' istilana dibina, kalau tidak mau dibina, dibinasakan. Pancegghel marèna ma'lè ta' manto. Allahumma sholli ala Muhammad. Coma empa' nèka lakona sampèyan, Bu, sampèyan alako nèka ta' wajib, Bu. Ta' wajib alako rè. Ta' kèng dâri bhâghussa orèng kaliwingin rèya kèng loppa tèghâbung sè ta' mar. Artèna rèng binè' nèka kodhu andi' kawâjibhân ponapa? Jhâ' karo andi' empa' nèka karo nèka kawâjibhân sampèyan. Abhâjâng, apasa, notobhi aurat, ajâgâ kahormatan, ato'at ka sè lakè'. Nèka tok. Kabbhi nèka tadâ' wajib. Rèng lakè' kabbhi sè wajib. Atana' sampèyan ta' wajib. Bâ-kombâ kawâjibhânna sè la. Ajâgâ roma kawâjibhânna sè la. Ngembhân ana' kawâjibhânna sè la. Asa-sassa kawâjibhânna sè la. Nyosowè ana' kawâjibhânna. Kawâjibhânna sapa? Mon abahas hokom, abahas hokom ongghu, ghi. Nyosowè ana' nèka bânnè kawâjibhânna embu', tapè kawâjibhânna eppa'. Ongghuwân, tanya'aghi ka bâgiyân ulama ahli fikih nèka. Nyosowè ana' nèka bânnè kawâjibhânna embu', embu' nèka coma wâjib nyosowè sakalèyan, ana' lahir. Dâ'-adâ', Jo', sosowè marè jiyâ ta' wâjib nyosowè kèya embu'. Sèra sè wâjib nyosowè ana'? Eppa'. Enten ongghu, artèna sanèka. Rèng binè' ompama ta' endâ' nyosowè ana'na dhibi', secara hokom nèka ta' dhusa. Lo' pa-apa, lo' dhusa. Jhâ' bânnè kawâjibhânna sè binè'. Yâ kèng mon sè binè' ta' endâ' nyosowè ana'na, dhâggi' sè lakè' madâteng rèng binè' laèn untuk nyosowè ana'na. Mè' akopa' empèyan, ghi? Empèyan mè' akopa'. Yâ, enjâ' pola empèyan abinèya polè, dâ' remma empèyan. Abinèya polè. Ghâjâ', ghutè ghi' dâ' iyâ ghi' iyâ rè. Abinèya polè. Binèna adâ' è bâbâ empèyan. Bâdâ. Rajina empèyan. Rajina empèyan. Binèna empèyan bâdâ napa enten? Kèng cè' èsoro abinè polè ghi' endâ'? Ah, dâ'. Artè tako' kèya ka binèna, mè. Oh, dâ' iyâ. Cè' sakènga rajina ta' entar ghellem ro binè polè. Adhu, dâ' iyâ, bhâghus, yâ, mè' pènter, empèyan. Oh, yâ, tako' kèya, mè. Arèya ghi' bhuru akandhâ binè duwâ', binè duwâ'. Panètèyaghi ka bân dhibi', dâ' iyâ. Ternyata binèna bâdâ dinna'. Arè sossa molèna, ghi. Nabi Muhammad ka'dinto ngadhep dâ' ajunan Allah. Sandalla ta' èbukka' èghibâ ngadhep sampè' ka mustawa, sampè' ka Sidratil Muntaha. Mangkana sandalla Nabi Muhammad nèka istimewa. Bahkan neng kètab èdhâbuwâghi, mon bâdâ roma, pas roma nèka nyabâ' ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad, maka roma nèka aman salama ghâmbhâr nèka bâdâ. Sèttong, ta' kèra taobbhâr. Sè pentèng adâ' apoy. Ongghuwân nèka, ongghuwân. Ta' parcajâ. Budhun. Ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad nèka, hadirin. Mon sabâ' sèttong roma, perhatikan. Rumah itu tidak akan terbakar. Satu, rumah yang ada gambar sandal Nabi Muhammad tidak akan dimasuki maling. Kor labângnga kunci. Lah, langghi kan bâdâ du'a, nèka bâdâ du'a, bâdâ ikhtiar. Dhâddhi ikhtiar nèka ada usaha pas adu'a ka Allah. Ya, makè la èberri' ghâmbhârrâ sandalla Nabi Muhammad, kèng mon labângnga èbukka'. Enta' usaha karo ghâmbhârrâ, makè pas sandalla Nabi Muhammad bâ' è dâlem. Labângnga èbukka', berri'in pèssè, engko' entar. Entar ka ghâmbhârrâ Nabi Muhammad, ka ghâmbhârrâ sandalla. Bânnè ngala' pèssè, bânnè ngala' emmas, kan kèyaè ko'. Ongghuwân, ongghuwân. Sampèyan mon terro onèng, seperti apa gambar sandal Nabi Muhammad? Nanti pulang dari sini, yang punya HP sampèyan buka HP-nya, nanti sampèyan silahkan buka Google. Sampèyan klik terompah Nabi, nanti gambarnya itu akan keluar. Nèka sakèng dhâddhi moljâna Nabi Muhammad, Isra Mi'raj bân dal-sandalla, ngghi. Isra itu maknanya berjalan di malam hari, itu Isra. Mangkana ca'èpon Al-Imam Al-Busairi, "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badaru fi dajim minaz zulami." Asareng, "Ya Rabb, balligh maqasidana waghfir ya wasi'al karami." وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. يا رب بلغ. يا واسع الكرم وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. يا رب. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Nèka dhâbuna Imam sèra? Ini maqalah atau pernyataan Al-Imam Al-Busairi. Sè biyasa lambâ' kaulâ bân ajunan maca, ghi' kènè'? Èngghi? Mangkèn ta' patè osom, karo ri'-bâri'eng 2021 bâdâ corona. Burdâ baca polè. قدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. Corona èlang, alhamdulillah, maghi burdâna ghemmet kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi menceritakan itu, يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام. Ini yang bercerita Asy-Syaikh Mahmud Khusairi. يا من أسرى بك المهيمن ليلا, wahai manusia yang diperjalankan di malam hari. من الحرام, dari Masjidil Haram, إلى الحرام, kepada haram yang lain. سريت من حرام ليلا إلى حرام. Nabi Muhammad èpajhâlân bâkto malem dari haram menuju haram. Haram yang pertama itu namanya Makkatul Mukarramah, haram yang kedua yang dimaksud adalah Baitul Maqdis, Palestina. Samangkèn sè èrebbhu' bi' kaparat Israel. Oh, nèng ya. Tarètan kaulâ bân sampèyan bânnya' sè èpatè'è kassa'. Kaulâ kèng polana jhâu, jhâ' semma'a bi' kaulâ èentarè bâgiyân binè'na èpaka' kanto kabbhi. Kè' lakèng torot. Bâ' maksodda lè jihad fi sabilillah. Apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, pada Isra wal Mi'raj itu Nabi Muhammad itu melampaui tiga alam. Satu namanya alam nasut, yang kedua namanya alam malakut, yang ketiga namanya alam lahut. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu namanya alam nasut, alam yang manusia hidup. Dari Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad dimi'rajkan. Dhâddhi, mi'raj nèka artèna ongghâ. Isra nèka artèna jhâlân malem, mi'raj nèka ongghâ. Mangkana Bani Israil kok dikatakan Israil? Israil itu orang-orang yang suka berjalan di malam hari. Makanya Bani Israil keturunan orang-orang yang suka berjalan di malam hari. Mangkana bânnya' Israil. Isra nèka jhâlân malem. Mi'raj itu naik otabâ ongghâ. Mangkana sampèyan mon lakèna bân malem ajhâlân, torot pola kèng Isra ajuwâ. Kol 10 dâteng tok-tok-tokan labâng, dhuli bukka' pola mi'rajâ. Ongghâ malolo. Ini secara bahasa, kalau secara istilah, Isra itu tidak digunakan kecuali jalannya Nabi Muhammad. Mi'raj secara istilah tidak digunakan kecuali naiknya Nabi Muhammad. Tapi secara bahasa, Isra nèka ya jalan malem, Mi'raj nèka ongghâ. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ini namanya alam nasut. Alam tempatta manossa nèka. Dari Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad nèka èpanaè', èpaongghâ. Langngè' sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Ini namanya alam malakut, tempatnya para malaikat. Dari langngè' pèng pètto' ongghâ polè, sampè' ka Sidratil Muntaha, sampè' ka Mustawa. Ka attas nèka, nèka malaikat ampon mengundurkan diri. Malaikat Jibril, "Saya tidak nuru' Nabi Muhammad. Kaulâ ta' bisa ngèrèng ajunan. Ajunan silakan ongghâ dhibi', dhân kaulâ bâdâ è ka'dinto." Patèghâ padâ bân engko' rajâna gellas jâ. Apa? Pola bâdâ ember polè bâdâna. Jhâ' padâ remma sè ngènom adâ' iyâ. Paèngghep sapè engko'. Padâ remma sè èdhâ'âr ara jhâ' ngoca' adâ' iyâ dhiddhi' lè ka. Padâ remma sè ènom ajâ ko'. Allah, irèken wedhus ko'. Adâ' remma sè ènom, adâ' iyâ pamaso', adâ' iyâ sè ngènom. Huh, bâji' dinna' rè ko'. Nah, yâ atorè dâ' remma jhâ' ngalkal kèya. Dhâddhi jhâ' la soro kelerker di ghuli ka ngokos nèka. Rabbana Karim. Ngokos nga' rèya soro yâ atorè kèya ko'. Abâca akopang pentong bi' ko'. Arè ko' mon ngènom, marèna ngènom ko' bâdâ rèya. Ah, India. È dimma bâdâ lagu India bahas Isra Mi'raj? Daripada ka bahas Isra Mi'raj, mènta lagu India. Sè lagu sè bahas Isra Mi'raj dhiyâ, Nasida rèya. Tanggal 27 Rajab Nabi Muhammad Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nèka Nasida rèya, mon India dimma bâdâ ngajhiyâ? जब जब तेरा मेरा तेरा। Ngakopa'. Arè dâ' nèko orkes, binè nèko pangajiân rèya. Terros èko. Enga' tang binè kakè, Bu. Terros. Dâ' ma' ghân dimma la ghellâ'. Jhâ' ro'-noro' lo' atanya ka kakè ko'. Maè toro'aghi rè, sè ngopènga dhâggi' sabâ rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâri langngè' pèng pètto' nèka ongghâ la itu Nabi Muhammad tidak diiringi oleh malaikat Jibril. Karena apa? Malaikat Jibril tidak mampu menemani Nabi Muhammad untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu bagaimana caranya Nabi Muhammad melihat Allah? Hadirin, wa kaifiyatuhu majhulun, was su'alu anhu bid'atun. Bagaimana caranya? Kaulâ bân ajunan ta' onèng. Bila kaifin, hal nga' nèka, nèka ta' parlo èbahas, karna nèka bânnè bhârâng sè kodhu rasional, tapè kaulâ bân ajunan wajib iman, ngghi? Jelas, jelas? Ta' usah bahas bagaimana. Tapi yang jelas, satu saya pernyatakan, Nabi Muhammad ketika ongghâ ka attas sampè' Sidratil Muntaha, sampè' ka Mustawa, tempat yang paling tinggi, lalu bertemu dengan Allah, ini bukan berarti Allah ada di atas. Ini adalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. kaulâ bân ajunan ta' ollè ngoca'aghi Allah bâdâ è attas. Wah, Allah jâ è attas. Buktèna, Nabi Muhammad ongghâ ka attas atemmo bân Allah. Bukan. Rèng kanto, orèng Kaliwining nèka pas ngoca', "Engko' terro ngatèla' tasè', kana'." Kakè mon terro ngatèla' tasè', coba ongghâ ka attas nyèyor. Jâ dhâggi' dâpa' ka attas nyèyor kakè ngatèla' tasè'. Ongghâ ka attas nyèyor, pas ngatèla' tasè'. Masa' tasè' bâdâ è attassa nyèyor? Bhunten, sè bâdâ è attas nyèyor nèka orèngnga, tasè' pagghun è kennengnganna. Nabi Muhammad ongghâ ka attas, nèka sè bâdâ è attas Nabi Muhammad. Allah ada di mana? Allah itu tempatnya tidak membutuhkan tempat, karena mon Allah bhuto ka tempat, berarti Allah nèka apes. Lalu bagaimana keberadaan Allah? Kaulâ bân ajunan ta' osa mèkkèr Allah, jhâ' mèkkèr sè èghâbây bi' Allah, kaulâ bân sampèyan la ta' buwâ' pèkkèran. Mè' mèkkèr Allah. Mèkkèr sè èghâbây Allah, kaulâ bân sampèyan ta' buwâ'. Bhender? Mè' mèkkèr Allah. Sè èghâbây Allah. Torè, kaulâ atanya. Nyèyor, nyèyor. Onèng nyèyor? Onèng nyèyor? Nyèyor nèka è lowar seppet, marè seppet kalonthongan, marè kalonthongan bighina. È dâlem bisa bâdâ aèngnga. Kaulâ atanya, lèbât dimma aèngnga nyèyor, jâ? Ra, ta' la sossa. Kan pas ngoca' yang ahli biologi, "Oh, itu serapan dari akar." Jadi air itu lewat dari serapan akar, lewat melalui batang pohon, lalu dikirim kepada buah. Iyâ, bâdâ sibella è dâlem bhungkana la. Gak apa-apa, gak apa-apa. Pertanyaan kedua, ma' bisa manis, sè aberri' ghulâ sapa, jâ? Tung, dua. Cabbhi, onèng cabbhi. Cabbhi nèka bâri' èentarè bi' sampèyan ghi' biru, mangkèn èentarè pas mèra. Sè ngècèt malaèkat jâ apaan nèka? Torè kaulâ atanya, cabbhi nèka sè peddhis kolè'èng napa bighina? Torè, mon ta' parcajâ empèyan, mon ajâwâb cabbhi nèka sè peddhis bighina, dhâggi' empèyan ka roma, pèsa duwâ', bighina palaèn, kolè'èng palaèn. Kocèng bighina, peddhis? Enten, oh, berarti kolè'èng sè peddhis. Mangkèn bighina buwâng, kolè'èng ngetthok kocèng, peddhis? Ta' la ruwet. Èpèsa ta' peddhis, panè papolong pas peddhis. Kaulâ tanya'aghi bi' orèng, "Tad Kholil, lho, sè peddhis cabbhi juwâ kolè'èng napa bighina?" Èjâwâb bi' kaulâ, "Jâ' sa'-kasa', kana'. Cabbhi ro sè peddhis colo', ong." Bhârâs mon dâ' iyâ la. Dhâddhi mon dâ' iyâ kan aman, no. Ajâ ngoca' bighina lopot, ngoca' kolè'èng lopot. Apa sè peddhis? Colo', ong. Dhâddhi cabbhi sè peddhis. Kan ko' èlo'-colo' rèya. Apa colo', ong, iko? Ghi' atolè, ghi', na. Anapa ghulâ ma' parlo madâpa'? Karena yang kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ini tor kadhâng pas amporo' noro'aghi ngoca' Allah bâdâ è attas. Tor kadhâng pas ngupload status, "Kupasrahkan semua hidup dan matiku sama yang di atas." Majâdhi'eng è attas, ya. Allah itu punya sifat maha tinggi, tapi Allah bukan di atas. Kalau Allah itu dikatakan di atas, berarti Allah itu ada di suatu tempat. Mon Allah nèka bâdâ sèttong tempat, berarti Allah nèka bhuto ka tempat, berarti Allah nèka apes. Mon Allah bhuto ka tempat, tempat nèka nyarè ghâbây, jhâ' Allah sè aghâbây tempat rè. Sebelum tempat èghâbây, Allah bâdâ dimma lambâ'? Ayo. Ta' la ruwet sè nyambidhâ rè. Mangkana, kaulâ bân ajunan bi' Nabi Muhammad, "Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah." Sampèyan ta' osa mèkkèr masalah Allah, mèkkèr ghâbâyna Allah la ruwet, jhâ' mèkkèr cabbhi la ka ta' tao. Jhâ' mèkkèr nyèyor la kalo' bisa kaulâ bân ajunan. Mè' mèkkèr nyèyor bân cabbhi, hadirin. Mèkkèr sè bâdâ è bhâdhân la koko. Koko nèka kan panabit lanjhâng, ghi. Torè, sè lanjhâng jâ apana koko rè? Iyâ, kokona. Ta' andi' plaster. Koko rè sè lanjhâng kokona. Kèng sè lanjhâng kol rembhâr, yâ. Empèyan pas ngoca' ketthok mangkèn. Ta' tèdung samalem. Jâ apa sè nganyol ka kemaren? Jâ. Ta' ètemmo, ro-moro ètemmo lanjhâng. Jhânggu' ro-moro lanjhâng. Sala lanjhâng-lanjhâng abhâreng bânnè pas dinna' lanjhâng, dinna' cècèr. Iyâ. Ajâ ghi' buluna jhânggu', laèn buluna. Buluna songot. Ampenthong sakalè bi' ko'. Ma' mèkkèra Allah, jhâ' mèkkèr buluna songot bân buluna jhânggu'. Lo' ètemmo sè tombu ro-moro lanjhâng. Apa? Pola ghi' titisan Nyi Roro Kidul mè' ghellâ' dâ' iyâ jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu Nabi Muhammad dibawa keliling-keliling oleh malaikat. Salah satu yang diperlihatkan kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad èpanèngalè sowarghâ, Nabi Muhammad èpanèngalè naraka. Jadi, surga itu seperti apa, neraka itu seperti apa, dan penggambarnya diperlihatkan kepada Nabi Muhammad. Èpanèngalè sowarghâ. Ya Allah, ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Surga itu isinya tidak pernah dipandang oleh mata, bunyi-bunyian surga tidak pernah didengar oleh telinga, bahkan keindahan surga itu tidak bisa diprediksi, tidak bisa dibayangkan dengan hati. Enga' apa pernana sowarghâ? Padâ ta' tao, makè engko' penasaran kèya, yu. Yang jelas dulu ada lagunya Mas Ahmadi, "Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu, surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa." Bâdâ lambâ' ghi. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar bulunya. Adâ' la potton buluna ghellâ' rowa. Tera kemia, ya. Apa yang pesan? Allah. Berarti bânnè niat ngajhi, niat akemmèya dâ' enna' rèya. Nabi Muhammad diperlihatkan kepada yang namanya surga. Ternyata essèna sowarghâ nèka palèng bânnya' orèng. Cang sapa mè' ma' tao, mon tok-tok cèthagghâ. Ma' tao orèng binè'. Essèna sowarghâ nèka sè palèng bânnya' orèng mèskèn. Essèna sowarghâ sè palèng bânnya' orèng janda. Enjâ', engko' cokop sèttong, Bu'. Sèttong ko' bi' tang kèyaè ko' èbâli. La, cong, binè sèttong bhâi, makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya' èkowa. Makè bânnya' mon ta' èghut-èghut ko' bi' bâng-sabâng èkowa. Pon. Nabi Muhammad èpanèngalè sowarghâ, ternyata essèna sowarghâ nèka sè palèng bânnya' orèng mèskèn. Bapak Ibu hadirin, mangkana ontong orèng sè èuji kalabân kamèskènan. Orèng mèskèn nèka ampon ètèngalè bi' Nabi Muhammad è sowarghâna Allah. Mangkana Nabi Muhammad nèka du'ana, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dân kaulâ paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân budiyân papolongaghi bân orèng-orèng mèskèn. Nabi Muhammad nèka budiyân maso' sowarghâ abhâreng kalompo' bân rombonganna. Sèra rombonganna Nabi Muhammad? Orèng-orèng sè odi' è dhunnya malarat, orèng sè odi' è dhunnya dâlem kabâdâ'ân mèskèn. Terro ta' terro apolonga bân Nabi Muhammad? Terro napa ta' terro apolong bân Nabi Muhammad? Terro soghi napa mèskèn? Ta' nyambhung nyamana jiyâ. Berarti ta'. Mon ètanya'aghi apolong bân Nabi Muhammad, "Terro soghi apa mèskèn?" "Soghi!" Bapak Ibu hadirin, anapa ma' mèskèn? Sèttong. Orang miskin itu, orang miskin, ghi. Orang miskin itu tidak akan punya sifat takabbur, ta' kèra andi' sifat sombong. Arapa? Mèskèn. Yâ, apa sè èkasombonga, Ka'? Soghi rè sombong polana bâdâ mobil, romana tingkat. Mèskèn ajâ sè èkakanna malarat sè èkasombonga. Bâkal èngghi. Dua, orèng mèskèn nèka, hadirin, budiyân nèka tidak ada pertanyaan-pertanyaan. Ketahuilah, harta itu halaluhu hisabun wa haramuhu adzabun. Dhunnya nèka halalla èbitong budiyân, sè haram èsèksa. Mangkana budiyân antara orèng soghi bân orèng malarat nèka maso' sowarghâ nèka kacèk satengnga arè. Antara orèng soghi bân orèng malarat nèka budiyân maso' sowarghâ kacèk satengnga arè. "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Sementara saarè è akhèrat padâ bân 1000 taon è alam dhunnya. Dhâddhi mon satengnga arè, kacèk 500 taon. Napa sè anyebâbbhâghi kacèk? Bitonganna rèng soghi nèka ta' lem arè, Bu. Ta' lem arè. Ta' osa maso'a sowarghâ. Empèyan ka Malaysia. Antara sè ngèbâ bân sè ta' bângèbâ neng imigrasi pagghun lekkessan sè ta' bângèbâ. Mon sè ta' bângèbâ, parèksa. Angkat tangan, èangka'. Ngèbâ apa? Lo' bângèbâ. Makè bâdâ tembak. Bâbânnè tembak. Ajiyâ, jhâ' padâ iyâ dinna' rèya. La, pistol. Orèng sè malarat nèka langsung mangkat, kèng mon sè bângèbâ bâdâ tas bâdâ bânnya', nèka ètanya'aghi, "Dâri dimma kakè ollè bânnya'?" "Alako." "Alako apa è Malaysia kakè?" "Alako bangunan." Ètanya'aghi polè, "Dâ' remma can alako bangunan?" "Yâ, mangkat kol 7." "Dâpa' ka tempat?" "Kol 8." "Langsung alako?" "Ko'-roko'an." "Marèna?" "Yâ, kopi apa tadâ'?" "Langsung alako marèna kopi tadâ'?" "Sarapan." "Pokol 9, marè ngakan langsung alako?" "Aroko' polè." È Malaysia, è Malaysia, bânnè kanto. Nèka tanya'aghi kabbhi. Mangkana è akhèrat budiyân, orèng sè soghi, sè romana bânnya', sè mobilla bânnya', nèka sadhâjâ bhâkal tanya'aghi, ghântong sèttong ollè ka'emma pèssè nèka, dâri ka'dimma pèssè nèka. Ètanya'aghi kabbhi. Mon sè malarat, apa sè ètanya'aghina? Roma andi' bârâmpa, tè? Ta' andi', malaèkat. Sè èkennengngè jhuwa? Sangkolan. La sè mabeccè'? Wi, mabeccè' torot, malaèkat. Ondhung ka dâjâ èdhunjhâng dhi lao'. Rempa'. Kalambhi nemmo dimma? Èberri' ka towan. Sandal, nemmo è tabunan pegghâ' èpako dhi bâbâ. Malaèkat lo' bettah, ta' tèghâ. Maso', maso'. Orèng mèskèn nèka ta' bhuto sarat, dâ' sarat orèng mèskèn. Orèng soghi nèka bânnya' sarat. Tao rèya mon soghi, èpènta'è sombhângan masjid, aberri' dhiddhi', cerrè' nyamana. Orèng malarat èpènta'è sombhângan, lo' aberri' sakalè. Enjâ' ta' cerrè', apa sè èbâghi? Èkakan dhibi' lè ka malarat, bâghi nyombhângnga ka masjid. Orèng soghi amobilan, kaca ètotop, sombong nyamana. Orèng mèskèn amobilan, kacana ètotop, enjâ' bânnè kèng sombong. Sè mokka' lo' tao. Kaulâ bânnè nyoro mèskèn, bânnè nyoro mèskèn. Kèng mon sampèyan bi' Allah tempona èuji kalabân kamèskènan, pasabbhâr, mè' pola sampèyan budiyân sè èbhâkta bi' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dinah makè la odi' rat-malarat, jhâ' sakejjhâ' kaulâ bân sampèyan dhunnya kèng ngampong lèbât. Tapè kan manossa andi' panyakèt, nèka panyakètta manossa nèka lho. Tama', korang bânnya', ta' lem cokop. Bhender? Korang malolo. Mangkana ghellâ' dhâbuna nyaè rowa, makè la pas èberri'na saghunong emmas ta' kèra ambu. Manossa nèka bilâ ambu? Bâru' ca'èpon Kanjeng Nabi, "La yamtala'u jaufu bani Adam illa turab." Rung-ghurungnga Bani Adam manossa nèka ta' kèra to ambu, kecuali abu, kecuali tana. Maksoddhâ, mon la èbâ' ghâlem kobhur, jhâ' ta' kèra terro polè ka dhunnya, jhâ'. Oh, mon ghi' ta' matè, apa jhâ' kabbhi sè èbahas, apana polè nè'-binè'an rèng, jhâ' bur-lebburna dhunnya lakar. Dhunnya nèka. Mon rèng lakè' nèka sa biyasa, mon rèng binè' nèka mangkana muslimat nèka ma'-kamma ngangghuy seragam. Arapa mè' èseragamè? Nè'-binè'an nèka mon ta' èseragamè jung-ejjungan kalambhi. Jung-ejjungan kalambhi, jung ghântengan, jung nganyasan, jung ngadhirâbhân. Jhâ' bur-lebburna kalambhi rè. Mon rèng lakè', ta' osa seragam. Ta' kèra jhungan kalambhi, kemma kalambhi tang kanca ghu bâdâ sè ghântheng. Koca, koca celleng. Koca celleng jhâ' bânnè kèng patot. Polana mon koca celleng makè 3 taon ta' èkombâ lo' pa-apa. Kotor seltè', dhi. Pasang polè, ghibâ audu', mèra teppanè aèng. Bâli' celleng polè, dhi. Nomer 2, koca celleng. Kennèng ghâbây dompet, karèna mellè roko', ropan soso'aghi dâlem. Dompet kona rè, Ka'. Mon lambâ' dompet kan nèka kan, ghi? Lambâ', mon binè' buntu'an ro, pas ètajâ' sekken ro. Pas èpadâ-padâ, pas soso'aghi ka dâlem. Dâ, mon la èsoso'aghi dâ' enna' jhâ' makè copet, tako' sè ngala'a jhuwa. Èkala'a dâ' dimma rèya. Bâdâng ghi zaman kona, lambâ' zaman kona. Zaman kona lambâ' kan dhiyâ dompet, dâ. Jhâ' makè mandi apa mon lambâ', dimma ghu pas mandi ka jeddhing, jhâ' adâ' jeddhing lambâ'. Jhâ' lambâ' ghi' zaman kona mon kè' tabu', jhâ' nèngkong ka tengnga talon, panyong nèngkong ècoco' lalang dhi bâbâ. Oh, ta' iyâ. Tao nyapo ko', taon 95 nyapo ko'.